Tutti toglioni. Un pezzettino di carta? Taglialo, taglialo tu. Che devo fare? Un pezzettino. Fermo!